andiphethanga nto eningayaziyo kodwa ndizokuma ndime apha ndizowuthi in the midst of your adversity ukhona uThixo. Ndiye ndakhangela vice iveki 4 weeks ndibhetlisha neli lizwi ndityhutyhatyhutyhile neBhayibhile ndikhangela ndithandaza ndisithi ithini na imessage okanye ilizwi enza kubambelela kulo. Inyaniso yokubana ebusuku kwayizolo uThixo wandinika lo mqheba apha sidibana noPawulos umuntu ke oyifunda iBhayibhile uyawuyazi ba xa sithetha ngoPawulos sithetha about a giant of faith. Xa sithetha ngoPawulos we think of a bold preacher. Xa sithetha ngoPawulos sithetha ngoPawulos obhale almost the New Testament. Sithetha ngoPawulos oplante amabandla nelibandla athetha kulo apha laseKorinte lisekelwe nguPawulos. Khamente ethandwa nguThixo ekushumayeleni kwakhe uPawulos not even once he mentioned that he is suffering. Klathimi yethu ithi uThixo in the midst of adversity. Khamente ethandwa nguThixo. Wonke umuntu lapha ke unemeko angathethi ngayo. Unemeko athi xa siphuma apha eyekile uba mhle ekhulula uniform yakhe wahlamba imakeup yakhe wasusa izipeks zakhe ayebhedini yakhe xa zawulala ibuye imeko imkhumbuze ungalibali wena ungulo unale meko indim babalo lwam lukwane. Khamente ethandwa nguThixo ngenxa yobude bendlela nabantu esihamba nabo endleleni bayakwazi abantu bathi soyifihlile imeko yakho uhamba phezu kwayo bakukhumbuze ngoba apha sidibana noPawulos who was thriving and doing well phantsi kwale meko akuyo. Uthi uPawulos xa dibana naye apha uthi uSathana wamnika uviko enyameni. Khamente ethandwa nguThixo. But xa ndikhangela le nto ithetha nguPawulos erivila into yokokubana when you are looking at me as uPawulos perfect but I am suffering. Khamente ethandwa nguThixo. Uthi uPawulos uviko walinikwa nguSathana kodwa ithi incwadi ebendifunda God allowed it. Ndicela ngesibambe lento. God allowed it to happen. Akasixeleli ke uPawulos okubana what was eating him. Akasixeleli okubana what kind of sickness he was battling with. Akasixeleli
ngokuPawulos abhala ezileta esomele zabantu ebaxelela kokubana uKristu wavuka sasindiswa kanti uPawulos is putting a brave face. Khamente ethandwa nguThixo yena deep down nguPawulos he's battling uviko enyameni. Khamente ethandwa nguThixo uba ke uyayazi wake wayezilalini okanye kulaa ndawo ndihlala kuyo igcwele ameva uzawuyazi what is the feeling yokuhamba uhlatywe limeva. Uthi umntu oyicacisayo uthi imeva xa likuhlaba it cripples your body ngoba it is a sharp pain ekhawuleze ithumele kuwo wonke umzimba. Khamente ethandwa nguThixo kodwa into eyenzeka apha uPawulos uthi ndamthandaza uThixo. Baninzi abantu abahlala apha bathi ndimthandazile uThixo kule meko. Uthi uPawulos ndimthandaze kathathu ndimcenga uThixo kokubana makawususe uviko enyameni yami. Khamente ethandwa nguThixo kodwa akavumi uThixo. Wase wathi uThixo xa ebuya kuPawulos emnika i-answer wathi ubabalo lwam lukwanele. Khamente ethandwa nguThixo uba ibindim okanye ibinguwe obuthandaza uhlela apha usithi Thixo imeko yasekhaya ayikatshintshi. Uba ibinguwe ohlala apha usithi kudala ndifuna umsebenzi iintanga zam ziyaphangela zithenga izinto phambi kwam. Khamente ethandwa nguThixo uba ibinguwe othi I've been battling with mental illness kudala ndizithatha iipilisi apha emaphongwana andifumani siqabu. Uxelela uThixo uba ibinguwe othi mna Nkosi I'm rejected by the family or the society because of imeko yam ye-poverty. Uba ibinguwe besithi mna ngenxa yesifo endinaso bathe abantu bakuva into yokokubana mna I'm battling this disease basisusa kum. Asukathi uThixo andizokwenza nto ngezi zinto kodwa what I'm putting behind you in front of you nasemaqaleni my answer to this ubabalo lwam lukwanele. Khamente ethandwa nguThixo. This sounds like rejection again. Ngoba the last person when we are rejected apha emhlabeni nakweli lizwe sasakuba bethwala ilizwe sinenduma siya kuThixo. Uthi uPawulos xa emamela le nto kuThixo njani ekudala ndimkhonza wabala ii-credentials zakhe ngoba senza loo nto sithi ndikhulele kule nkonzo ndithandazelwe kule nkonzo ndingunoRosetta kule nkonzo azange ndaphuma kodwa usathi kodwa izinto endidilishana nazo ingathi akho Thixo. Khamente ethandwa nguThixo le nto athi umntu akuntlitheke elizweni into yokuqala kukhathaliseki nobuphi kodwa uzawukhweshina uthi xa phuphi uThixo. Khamente ethandwa nguThixo into yokuqala wawubetheka noba ubungeza apha ecaweni noba sowulibele you question the existence of God. Khamente ethandwa nguThixo kodwa uthi uPawulos mandizowuthi kuni despite what you are going through uthi uThixo andizuzisuse ezi zinto
wabeka inceba yakhe ngaphambili le nceba athetha ngayo uDavid athetha ngayo uDavid athi nokuba intaba zingasuka nokuba induli zingashukuma uthi inceba yamayinkumgakuwe uPawulos ugcinwe yiloo nceba kamanje thanda nguThixo. Let me tell you again how grace operates. Ufafa lukaThixo is not for the strong people. Ufafa lukaThixo alala abantu abomeleleyo. Ufafa lukaThixo alala abantu aba-self-sufficient. Ufafa lukaThixo alala abantu abadepende kubo. Ufafa lukaThixo alala abantu abathi ndancama izinto zonke ndaza kuThixo. Kamente ethandwa nguThixo. Kamente ethandwa nguThixo. Uthi uba uhleli apha uthi le meko yami ubuthandazela okokuba mayisuke ndizothi kuwe ayizusuka kodwa uthi qhubeka inceba ehamba ngaphambili uthi uThixo kule meko kuyo I'm within imeko. Kamente ethandwa nguThixo uthi uThixo uphakathi kwemeko le wena ufuna uThixo ayisuse yana uThixo akazisuse. Kamente ethandwa nguThixo ndinento ethi vice uba uThixo wayemmamele umthandazo kaPawulos wasusa uviko kuPawulos uPawulos weza uphakama uPawulos weza uba pompous but indlela yethu yefaith ine-limitations ngoba yenza izinto esingenazo sifuna ukusondela kakhulu kuThixo lento kuthiwa usondele kuba inhliziyo zaphukileyo ngoba sekuba nezinto siyasuka kuThixo yilento kufuneke kubekho into emane isithi uba uThixo angasusa lento ingathi zingaphelela izinto zami kodwa uThixo uthi namhlanje kule Saturday ubabalo lwami lukwane ubabalo lwami lukwane ubabalo ke yilando ikulocata sohlala eziyagwini sositya nehagu ilizwe lisukile likunqamile ilizwe kwabhalwa izinto kwathiwa this one took everything of his. Kamente ethandwa nguThixo weza ngomva walishiya ikhaya kanti ngexesha ahambayo ngaphambili kukho uThixo okhwemayo. Kamente ethandwa nguThixo ngexesha unyana wolahleko atya nehagu uThixo uphakathi kokutya kwehagu. Kamente ethandwa nguThixo uThixo ulapha kwezingxam. Kamente ethandwa nguThixo wenzela into okokubana njengemane sitya azakhumbula ngemva kanti indlela kaThixo of locating him. God, grace locates us. Presence kaThixo xa ihamba ngaphambili it locates us. Kamente ethandwa nguThixo ngexesha buyayo yivutata onguThixo xa yabona unyana akho njalo uThixo ngoba uyayazi into okokubana ubabalo lwakhe lungaphezulu kweengxaki esidilishana nazo. Ingxaki yethu uku-understand uThixo. We fail to understand the promises of God. If we can understand izithembiso zikaThixo ngoba ngoku sithatha our preferences sicinga into okokubana uThixo must do what we prefer to have. uThixo apha eBhayibhileni usinikile izithembiso. Kamente ethandwa nguThixo le nathi uNkulunkulu xa ethetha nasemarhamweni sofesa idanger kodwa kukho ubabalo lukaThixo le nathi uma
uThixo ubabalo lwam lukwanele ubabalo lwam lukwanele my grace is enough my grace is enough xa ndizohlala phansi siqalele ithirhamente uthi omnye umculo apha wisile xa equluthi bawo xa siphelelayo ukuthetha phambi kwakho into esiyifunayo ilufefelo uthi Father, when we run out of words to stay in your presence, what we truly long for is your grace and nothing else. Let's take lento yokubana igrace kaThixo ayonto ozakuthi xa uxakeke ngalo mzuzu ufuna ukuyi-understanda, but this is a lifestyle that uPaulos learned. Into yokubuthixo akazulususa uviko kanti uThixo into azawuyenza uzawuhamba nam futhi xa ndihamba noThixo andiswelanga lutho. Khona ndithanda uMthixo. Mistake yethu ke xa ndizohlala phansi sifuna uThixo azisuse ezi zinto ngoba kaloku siyahlekwa kwasimamke sifuna uThixo asusisele izinto ezingekho kwakwiplan yakhe ngoba uThixo umuntu ngamnye lapha uThixo uneplan ngaye le nto athi Jeremiya wasazi sisezalweni zoomama bethu into ebalulekileyo ngokokubana in your journey of faith ungathandazela okokubana uThixo makazisuse le nto athi uYesu xa ethandazela abafundi uthi andithandazeli okokuba uzubasusa ehlabathini kodwa ndithandazela okokubana uzubagcine kuyo inkohlakalo. Injalo igrace kaThixo, it does not remove the pain, it does not take away your situation, it does not change it, but uThixo ukunika amandla okokubana wena ukwazi ukuphila uhambe nale meko. But abantu xa bekujonga bathi nene all is well, kodwa umuntu wangaphakathi yena uyayazi into okokubana xa ndinalo mna ndinemeko. Khona ndithanda uMthixo. Into endiyithandayo uPaulos akahambanga emisa ngale meko yakhe to seek sympathy. uPaulos akakhange athi xa eqala iministry njengesima pha as a perfect person. Akekho ke umntu any character that I admire apha eBhayibhileni njengecharacter kaPaulos. There's two characters that I admire, uDavid noPaulos. When you look at these two, you learn that they've been through a lot. Akekho umntu othanda meko kodwa uPaulos ubhala apha ebhala le ncwadi enayo le meko. Ngoku ndiyazibuza ndithi, are you telling me that uPaulos wrote the book of Amagalati? Wabhala incwadi yabaseKorinte besibini. But through a provocation, yeli bandla liproblematic lalapha eKorinte elithi kuye izawukwenzeka apha ecaweni fihlile mosimeko yakho sizayigubhulula ngoba you were not ready to talk about it. But let me tell you this, they questioned his authority. They told him, it doesn't matter how good you are, but when you were not part of the original 12 disciples, noba ungathini wena zange uhambe noYesu. uPaulos ufikelela ekucaciseni into okokubana uba uzama ukuthi uPaulos babeniyazi uba what I'm dealing with, won't say what you are saying now. Mna ndinguPaulos ndigcinela ufefele kaThixo
down because you look defeated. The work of the devil funa abantu azababona into yokubana bayahluleka kodwa yenza lento ithethwa nguDavid athi uDavide ndiwanyusela ezintabeni amehlo abo liyakuvela phi na uncedo lomuthi uncedo lwami luvela kuYehova. Uncedo lwethu sonke luvela kuYehova. Kodwa into encede uDavid apha kokubana you lift your eyes. Xa ke sinemeko bethuna nathi ke sigobe nemiqolo. Ungayazi noba ke ngokumqolo nawo na ubuhlungu. Ngoba kaloku ibuhlungu imeko ngoba ayisebenzi apha ku-physical wakho. Imeko isebenza ku-soul. Yile nto kuraka ubonakala umuntu right ngaphandle nezinto zonke. Kanti umuntu owenzakalayo ngumuntu wangaphakathi. Khanete ethandwa nguThixo. Imeko yile uthi uhlela apha ube wena uyazi into okokubana imani ikukhumbuza okokubana wena ungulona ngoba isebenza ku-soul kodwa uthi uPawulos despite uvikwendinalo uThixo zangandinile ususe kodwa wabeka inceba wathi unceba fefe lwam lukwanele. Zohlala phansi andinazi answers khamela. Into engicela ze niphume nalapha. Into yokubana uqaleko yakho does not defeat the purpose of God. Inqaleko yakho does not cancel iplans zikaThixo ngawe. Le meko yakho kwenu manje sithi ngathi xa nophangela ndizayitshintsha. Uzayitshintsha uThixo kodwa sikhonza uThixo we-timing. Into esenzakalisayo apha ecaweni kungayazi into ngoba into zikaThixo ziyalindwa. Into zikaThixo zihamba ngexesha because sisetela uThixo i-time frame. Bekumele uba ndilapha kanti uThixo unezinye injongo. Ivale impendulo ayinika uPawulos uthi I'm not going to take away the thorn but I will give you my grace. Grace ke yilanto manje siqaya imihla ngemihla sizongena pha. Xa sime phambi kwabantu athi umuntu ingase ndifane nalo sisume phayana kanti apha ngaphakathi dinameko engathi uThixo sonke bethuna mandithethe inyaniso ndithi sinemeko. Ndingene neyami imeko apha. Futhi ukunikwa kwami le plan ndiqale ndakhangela mna ndathi ayibo ingabi kanti ubrother Sali yandikwekho utheni ngoku wazondinika itheme ethi uthini uThixo phakathi kwenqaleko. Wathi mandizowuthi uThixo akathethi into uthi ubabalo lwami lukwanele. Khane ndithandwa nguThixo. Xa uphuma apha phuma with confidence. Phuma ne-confidence ethi you are not self-sufficient. Awuxhomeke kangakuwe. Izinto azenzeki ukuba ufuna. You can pray and pray and pray kodwa uThixo yena impendula nayo ngawe. Ayiyo lento uyithandazelayo. Into efuneke senze lento yake yathethwa nguReverend bethu uthi ngelixesha uMaria athandazayo uthandaze efese kwi-wrong direction. Kanti uThixo ngemva sephendulile. Khameke kufuneka thina sitshintshe focus and ask God okubana asijongise kwelicala athumela kuli grace. Khameke thanda uThixo. iGrace yona sihamba nayo. iGrace sihamba nayo. Ukuze ubone sihamba neGrace. Uyazibona imoto nansi itshayiswe apha. Bekumele uba ndilapha ngalamzuzu. Uzibuza into okubana ngoku bendidelay uphuma
Uzakwenzakala when you are handling things on your own. Uzakwenzakala xa ufuna uThixo asusele addiction. Sukuyithwala yithi Thixo mnandi ngulona unale let them laugh at you. Bayeka abantu bahleke ngoba umsebenzi wabantu kuhleka. Khamete thanda nguThixo kodwa wena kufuneka uyilole battle apha kuwe ngondweni uthi Thixo locate me. Sawudinga ufefe kaThixo. Ndizothi ke kunike brother Sally. Angihlala phansi. Dide ngihlale phansi. Dide ngihlale phansi. Anginawuyeka siqalelethe. iGildas abantu abatsha kukho abantu abatsha abangekancane nomntu. They are joining itrain eseyihamba. Bona abakhweli eChrystal. Bakhwela apha eside C. Seyimova itrain isukile eChrystal. Ngoku ibisuka le train kwesasitishi sokuqala. Ininzi into eyenzekile. Uzofika where it is. Baza understand ke into kokubana njengoba sithetha ngale grace kathi basafika and facing nje into ba I'm enjoying to be here. I want to be a guild and nosijayivela kube mandi badanise bafotwe ngabantu kodwa ukukhulela kwamapha noba ndibelapha ndenziwe ile Wesley Guild ndakwazi uthetha phambi kwabantu ile Wesley Guild kodwa into engincedileyo kukwazana noThixo into engincedileyo ukubambelela kwigrace kaThixo into engincedileyo kukuthi xa ngena amandla ndazi ukhona namandla khameze thanda uThixo into engincedileyo kukuthi ndabona into kokubana mna wamandla aphelile kanti khona amandla kaThixo aqalayo kukho uThixo who does not cancel us. Kukho uThixo abantu bathi xa besayina isignature and say sigqibile ngaye kanti uThixo uyaqala. Ngathi loo nto mna khamete thanda uThixo sengincedileyo apha igrace kaThixo ngoba igrace ayisusi izinto nje it teaches you okokubana usebenza njani uThixo khamete thanda uThixo grace Gulamoya ingcwele athi uYesu xa ehamba wathi ndinishiye nodwa ndinishiya nomthetheleli umthetheleli oza kuba ngumfundisi in my absence umthetheleli oza intervene phakathi kwethu noThixo umthetheleli oza kuthi xa singena amandla asondele kuthi umoya ingcwele asihlebela siphamandla khamete thanda uThixo kukho abantu apha ke abasebemnqamile uThixo bathuphi kudala ndihamba inkonzo mna kudala mna ndithandaza abanye sebenhlitheke nakwakhohlela idangatye bathethelwa imali ezinkulu kusithiwa nguqhwiqhwilo nto le futhi yabonwa into kokuba you do not deserve this. Or deserve all never. Look, Shabayo. Kuchobona, you deserve le nhlungu. 7 days. Yenziwe ngudabs wakho. Khamete thandwa uThixo kodwa. Uthi uPawulos. Kusathana. Ofaka imeva kuye. But God allowed it. With the purpose of okubana Paulos must stay humble and depending on God. Thixo hlale masulu. Akasikelela amasu. Wathamsanqilise. Ngoku kude kube ngunaphakade. Amen.